Volvemos a continuar esta historia en la sala de cine. Gracias que Eva le dio algo de tiempo a las chicas que lograron calmarse. Eva. Bueno, ya que se calmaron todos, les puedo decir qué me dijo la persona que los trajo. Diana. ¿Y qué te dijo él? Eva. Me dijo que sí traería a Ako, pero traería 3 personas más. Diana. Ok. Después de decir eso, de repente aparecieron 4 personas que conocen. La primera persona era la profesora Úrsula, las segundas personas eran Ana y tercera persona era Bárbara y la última era Ako, que estaba dormida como un tronco en pijama. La profesora Úrsula. ¿Eh? ¿En dónde estamos? Chicas. ¿Saben en dónde estamos? Ana. Diana, te estábamos buscando. Bárbara. Sí, Diana, te estábamos buscando. Ako. ¿Eh? ¿Qué sucede? Déjeme dormir más, ¿eh? ¿En dónde estamos? Lotte. Ako. De repente Lotte juntos de Constance y Jasminka y sorprendentemente Suki y Amanda se tiraron a abrazar a Ako. Ako. ¿Qué sucede, chicas? ¿Qué le pasados? Diana. Lo que sucede que sabemos tu secreto. Después que Diana dijera eso, Ako se congeló. Profesora Úrsula. ¿Eh? ¿Qué secreto tiene Ako? Ana. ¿Qué? ¿Ako tiene un secreto? Bárbara. Si Ako tiene un secreto. Ako. ¿Eh? Chicas, yo no tengo ningún secreto, yo no ocultó. Ako se cayó de repente por la mirada sería que le daba a todas sus amigas. Diana. No mientas, Ako, lo sabemos todo. Lotte. Si sabemos que eres una reencarnación del pasado. Todos los que no sabían el secreto de Ako. Profesora Úrsula / Ana / Bárbara. ¿Qué Ako es qué? Ako. No lo soy una. Suki. Ako, no mientas, tú sabes que eres mala en eso. Constance. Asiente con la cabeza. Jasminka. Sí. Amanda. Suspiro. Eva. Eva. Sí, Amanda. Amanda. ¿Puede mostrar el primer video cuando llegue? Eva. Si puedo, solo espera. Los recién llegados se impresionó por la voz de la pantalla y ya se puso el primer. Los que son recién llegaron se impresionaron por la apariencia pasada de Ako. Y Ako estaba congelado y petrificado. Ako. ¡No! De repente aparece Excalibur y corta la pantalla a la mitad y a la vez gritaba. Lotte. Ako. Ako. Silencio. Diana. ¿Por qué insiste eso? Amanda. ¿Qué? Si no hacía eso, ella no iba a decir la verdad. Suki. Incluso yo sé que eso fue mala idea. Y las demás apoyan lo que dijo Suki. De repente se oyó una voz: modo reparación activada, espere unos segundos. Modo reparación completando el reactivado programa. Eva, esperé. Activando. Eva. Hola de nuevo, ya he vuelto. Después de esos sucesos, Ako se calmó y se disculpó con Eva por casi destruirla y le explicará a la profesora Úrsula / Ana / Bárbara el pasado de Ako 1 hora después. Profesora Úrsula. Entonces Arturo Pendragon es mujer en realidad y su nombre es Arturia Pendragon y que es Ako. Amanda. Sí, como Da Vinci. Ako. Sí, como mi hijo Mordred, que es niña. Diana. ¿Cómo tuviste una hija? Ako. Solo diré esto: Merlín fue el que fuera posible y dile hijo a él. Lotte. ¿Por qué Ako? Ako. Él odia que le digan que es mujer. Amanda. Tranquila, ella no está aquí, entonces no importa cómo nos referimos a ella o él, ¿no? Ako. Sí, pero si él se entera que le dijiste mujer cerca de él, te cortará la cabeza. Amanda. Ya veo, y algo más que debas saber. Ako. No, pero solo aléjate de mí si Mordred llegar aquí. Lotte. ¿Por qué lo dice Ako? Ako. Pues cuando descubra que yo soy su padre quiera matarme al tiro. Lotte. Ya veo. En otra parte del lugar. Suki. Eva, tú puedes hacer cualquier cosa. Eva. Sí, Suki. Ako. Espera, le voy a preguntar algo importante a la pantalla. Chicas. Ok, bien. Ako. Disculpe, señora pantalla. Eva. ¿Qué sucede, Ako? Y solo dime, Eva. Ako. Ok, Eva, es que puede tráeme ropa para cambiarme. Eva. No es necesario, el que los trajo. Aquí te dejo ropa para ti debajo del asiento de Constanza. Ako. Ya veo bien, es mejor que vaya por esa ropa. Después de eso, Ako fue el asiento que está Constance. Ako. Oye, Constance. Constance / Pisara. ¿Qué sucede, Ako? Ako. Es que Eva me dijo que abajo de tu asiento hay ropa para mí. Constance / Pisara. Ya veo, solo déjame moverme, ok. Después de decir / escribir, Constance se movió de su asiento y revisó abajo de su asiento y había un caja. Hizo gestos que si está, pues Ako se acercó y vio la caja y la sacó y lo puso en un asiento que está cerca y lo abría. Ako.
A ver qué ropa hay aquí. De repente Diana se acerca a Ako y Constance. Diana. Ako, ¿qué sucede, Ako? Es que es mi antigua armadura que usaba cuando era rey. Lo decía por mientras que sacaba el peto de la armadura. Diana. Ya veo. Ako. Viene la hora de cambiarme. Lo decía por mientras que se cambia a la armadura. 1 hora después. Eva. Chicas, sucedió algo importante, puede venir aquí cerca. Todos. Ya. Barra bien barra ok. Todos se acercaron más a Eva y se dieron cuenta de la ropa de Ako. Todos. Alteza. De repente todos se inclinaron delante de Ako, por cómo se viste se veía como un rey con poder. Ako. Chicas, ¿qué le sucede? ¿Por qué están así? Eva. Creo que es por tu ropa, pero eso no importa ahora. Ako. ¿A qué te refieres, Eva? Eva. Es que habrá un castigo por tu culpa, Ako, y es que verán algunos secreto que quisieron hacer con Ako o alguna imagen del pasado todos. Ako barra profesora Úrsula. ¿Qué? Quería hacer con Ako barra conmigo. Todos. Bueno. Eva. Primera imagen. Todos. ¿Pero qué? Ako. ¿Pero qué mierda, Diana? Diana. Lo siento, Ako, pero eso yo lo soñé una vez. Ako. Una vez, ¿verdad? Diana. Pues. Ako. Diana, una vez, ¿verdad? Diana. Ako. Diana, una vez, ¿verdad? Diana, dijiste una vez, ¿verdad? Diana. Quizás algunas veces. Después que Diana dijera eso, Ako se congeló como las demás. Ana. Diana, sé que soy tu amiga, pero eso en serio. Bárbara. Solo preguntaré una vez, ¿cuántas veces soñaste eso? Diana. Unas 14 veces quizás. Todos se congelaron al oír eso. Lotte. Esos son muchos. Suki. Y la tiene todo contado. Amanda. Sí. Después que Diana dijera todas las veces que soñó con ella. Ako. Excalibur. Eva. Bien, todo ya se fue a la verga, no. Escritor. Si se fue todo a la verga, bueno, ya que arregle todo, mejor me voy antes que despierten. 1 hora después. Todo. ¿Qué pasó? Eva. Es que Ako usó Excalibur por todas las veces que Diana soñó con Ako. Ako. Lo siento, y Diana, voy a hablar seriamente contigo. Diana. Oh no. Lotte. Eva, tengo una pregunta. Eva. ¿Cuál, Lotte? Lotte. Entonces si Ako usó Excalibur, ¿por qué no está todo destruido? Eva. Entonces pondré la segunda imagen. Lotte. Aún no me responde. Eva. Poniendo imagen. Ako. ¿Qué? Tú también, Suki, es en serio. Suki. Sí, Ako, yo también, jejeje. Todos no se lo podían creer esto. Ako. Ahora tengo la duda si eso pasó en realidad, ¿sí o no? Después de Ako dijera eso, todos y Ako miraron a Suki. Eva. Si pregunta Suki, no sabía si eso fue un sueño, ¿sí o no? Pero si pasó en realidad. Todos menos Suki y Ako. ¿Qué? Ako. Entonces Suki me besó a mí. Eva barra Suki. Sip. Ako se desmaya de manera épica con un audio 4K, ok, no, ella solo se congela en su asiento. Eva. Pondré otra imagen. Ako. ¿Qué? ¿Cuántas imágenes son? Eva. Son muchas, demasiado, la verdad, incluso solo muestro algunas esta vez. Ako. ¿Qué? Eva. Poniendo imagen. Todos. Amanda. Amanda. Sí, yo también, pero al menos soy más normal. Ana. Sí, tiene razón en eso. Bárbara. Sí. Lotte. Ako, ¿qué te pasa? Ako. Silencio. Suki. ¿Qué te pasa, Ako? Ako. Silencio. Diana. Ako, ¿qué te pasa? Ako. Silencio. Todos. Ako, ¿qué te pasa barra qué te sucede? Ako. Todos. Ako. A ver, ya no quiero sorpresa aquí, entonces levanto la mano que soñó o se imaginó hacer conmigo. Después que dijera eso, Ako, todo estaban congelado. Ako. Levante la mano ahora. Profesora Úrsula. Ako, no está exagerado. Ako. Usted cállese, profesora Úrsula. Profesora Úrsula. Sí, Ako. Ako. Bien, ahora levante las manos ahora. Después de esa escena, todo menos la profesora Úrsula y Eva, por obvias razones, todo levantando las manos. Ako. ¿Es en serio? ¿Son todas ustedes amigas? Todos. Sí. Ako. Ponga el resto de imágenes ahora mismo. Eva. ¿Junta o separados? Ako. Juntas. Eva. Poniendo imágenes.
Dope, I messed around and got addicted. So you wanna play with logic? Boy, you should know what you're fucking like. Todo estaba en silencio y de repente pasó esto. Ako. Excalibur. Todos. Espera. Gracias por ver, por favor suscríbete y dale like al video y ahora que comience el TikTok en 3, 2, 1, ya. Seem a little crazy, pretty baby, but I promise mama's gonna be alright. And if you ask me to, daddy's gonna buy you a mockingbird. I'ma give you the world, I'ma buy a diamond ring for you, I'ma sing for you, I'll do anything for you to see you smile. And if the mockingbird don't sing and that ring don't shine, I'ma break that birdie's neck. I go back to the jeweler who